tervist Eesti maised autospordi sõbrad , pühapäeva õhtu kätte jõudnud , järjekordne F1 Grand Prix on meil toimumas , seekord siis Monza ringrajal . Kokku 53 ringi , täpselt nagu täna siis ka päriselus . Inimesed , kes te veel päriselu sõitu pole vaadanud , siis kõik , mis on vaadatud , on ainult start ja viimasest ringist ka pool ringi ja ongi kogu võidusõit üsna igav oli , ütleme vähemalt minule siukene mulje jäi . aga meil tänasel õhtul on siin hoopis palju põnevam võidusõit ees ootamas  sellepärast , et siin on näiteks Lepassaar on meil sõidus , Alkveos on meil sõidus , Reemets on , Ross on ilusti testinud , Lill isegi ilmus platsi . ja isegi muid niisuguseid kiiremaid nimesid . kokku muidugi kõigest 13 sõitjat , aga sellegipoolest siin , no ütleme niimoodi , isegi esikoha peal hakkab meil konkurentsi olema ja samuti ka siis siin kuskil kuni top 10-ni välja saab olema päris tihe rebimine . kvalifikatsioonivoor on meil alanud . aga enne nüüd , kui siin , noh , ma võin juba tegelikult teile ilusti ka sõitjad pilti panna , ei ole mingit probleemi  aga meil on ka tegelikult päris suured uudised neile , kes siis meil veel foorumit nagu pole jõudnud jälgida . et täpsemini räägime siis nüüd sellest , et alates nüüd sügisest on siis nüüd Eval nii-öelda MTÜ staatuses , üldse nagu Eesti riigi silmis , ehk et siis mittetulundusühing . see võimaldab meil näiteks kergemini sõlmida koostööd erinevate ettevõtetega nagu näiteks Euronics ja nii edasi , on ju , eriti nagu siis ürituste korraldamisteks  et meil on puha oma registrikood ja arvelduskonto , kõik on nagu niisugused formaalsed loodud . samas siis nüüd ka nimi on nüüd muutunud , et nüüdsest oleme siis Eesti Virtuaalse Autospordi Liit , aga see lühend on ikka siis samasugune ehk et Eval , nii et selles suhtes otseselt midagi ei muutu . ja Eval on siis ka nüüd Eesti e-spordi täiesti ametlik liige . et oli siis niisugune , vist oli , kui ma õigesti mäletan , et 6 erinevat inimest , kes siis algatasid niisuguse 6 erinevat organisatsiooni , kes algatavad siis Eesti e-spordi selliste süsteemi , millest üks liige oleme siis meie ehk et Eval . noh , see on nüüd üldse lihtsalt selle jaoks , et e-spordi tegelased siis oleks nagu ka tunnustatud Eesti riigi poolt . justkui siis e-sportlaste näol ehk et kunagi on siis ka võimalus saada nagu toetust just nagu riigi poolt . ja no Evali ülesandeks jääbki siis panna nii-öelda paika niisugused nõuded , mille alusel loetakse Simracerit kui Eesti e-sportlaseks  et ja mina ei tea , äkki see siis üldse kunagi isegi suudabki avada uksi ka päris Eesti siis võidusõitu , ringrajasõitu , iganes . vot , aga et see nagu nüüd siis see põhi , kõige nagu suurem uudis üldse , mis siis kindlasti võiks siin tänasel õhtul kohe ette ära mainida . kindlasti sõidu vältel , kui meil siis vaatajate arv veel ka tõuseb , ma kindlasti käin selle teema uuesti üle , sest see on tõesti suur asi , kõigile vist inimeseks see tuua  ja Elari täna kahjuks jääb jah , siin kommenteerimata , et mees on tõesti väga haige , ei tee häält ega piiksu , et suutis siis temasse vahepealne sügisene klimaatika siis ka võitu võtta . aga sellegipoolest ma loodan , et üksi ma siin suudan teile ikka jällegi piisavalt põneva striimi esile tuua . tänane sõit tuleb ka üsnagi põnev , nagu ma juba eelnevalt mainisin . nii et vaatame nüüd siis , kuidas siin näiteks siis just minu siis vend Alari Alpes siin täna õhtul ka oma piire tiirutamas on . aga jah , et ütleme niimoodi , et ütleme noh , selles mõttes Simracing on alati olnud nagu niisugune hobi ja nii edasi , no sealt siis tuleb ka Evalis just nagu see MTÜ osalus pigem . aga samas on tegemist siiski ju e-spordiga , nii Alar Rakvere 23.039 , Reemets 23.643 , nii et 60-ndik , kui siin maas on Reemets . ei , Lepa tähendab , valetan , miks ma . Lepa sõitis peaaegu võrdse aja Reemetsaga täpsemini hoopis . nii , võtaks siit nüüd näiteks pilti Reiko Lille  kes siis ka täna nüüd lõpuks ometi tagasi naases , täiesti oma tiimi masinaga ka siis . nii , sõitjad on oma esimesi siis , ai , Reiko Lill vajus siin , Astro Dulf , roheline lõik siin raja ääres , eriti siin just viimases siis jah , paraboolikast väljudes , et selline vägagi ohtlik asi , siit Lillelt kindlasti uuesti aega kaotsi läks ka . vaatame , äkki ma isegi oskan teile öelda , kui palju aega kaotsi läks , mõtlen ka laivarisse , siis küll võtta 28.2 nojah , läks pea pool sekki rohkem kui kaotsi . nii , vaatame nüüd näiteks Joonas Laanel on siis meil siin ka sõidus , aga selle mehe masin on katki , vaatame , mis tal juhtus . teada värk on see , et kui escape'i muljutakse , siis on ka kvalifikatsioonimurre lõppenud . ai , tal on klaviatuuril või sellel roolil nupu peale pandud neutrali nupp ja ta on neutrali pihta läinud . tagurpidi ei käi kui seinal enam  väga palju väärtuslikku aega läheb siin raisku . nii , kas tõesti Blue Enno donatis 5 euri ?
vot Evali toetus avalikult ka siis piltide ees meil. Püüdigi siin mul veel otsene see Evali ametlik arvenumber on veel muutmata. Praegu läheb siis kõik just otsene nagu meiliga omanikule. Selle saab siis kiilusti kõik paika rekendatud. Nagu nii kõik jookseb ühte allikasse. Vaatame nüüd näiteks ka. Nii keegi liitus serveriga väga hilja meil on siis täpsemini Madis Nõmm. Jalgpäes läheb siin ka uutele tiirudele. Vaatame näiteks peade Pukk. Vaatame, kas temal siin stabiilsust on. Ma vaatan, et ka see tagaosa reaalselt nagu leht libedal jääl sõidaks praegu. Kõige palju nõksutab puksi, kas ikka seda prooliga. Nii, Nõmme liitus ka serveriga ja reaalselt päris hilja. Aga no parem hiljaga mitte kunagi ja eeldatavasti jõuab ta siin mingisuguse aja ära püstitada, aga mehel kindlasti mingisugus soojendus ka tehtud ei ole. On ta siin üks top 3 pretendent. Nii et annab selle väikse põndus siis tema praegu siis sõidu eelnevatele tulemustele. Ja siis juba ka päris suurt mõju avaldavad. Nüüd jah, Pukki kiiret ringi saame siis siin nüüd ilusti jälgida. Pukkile aega veel püstitamata. Aga ei, püstitas ka 27.026, nii pea 20 ikka juba parandamas enda ajaga võrdluses. Liidrist 4 sekundit off the pace viimase ringiga. Ambusel veel rohkem aega kaotsi läinud. Minu läheb nüüd jälle raskeks jääd Nõmm ja Nõmme. No Nõmme nime Nõmme käändes öelda Nõmme on see, jah, see... Püstiliselt segadest tekitav küll, jah. Nii Nõmm kui Nõmme mõlemad on nagu väga... Noh, Nõmme isegi veelgi kauem aastat kui Nõmm, aga on väga kaua aastat sõitnud, et isegi mina siin nendega rajal oldud ja isegi pärast pressikonverentsi andes foorumites see oli ka segadest tekitav. Aga jääkas, mis autoga Pukk meil siin sõidab? Peasi, et kahte ühte samasugust masinat meil siin ei oleks, siis võib küll probleeme tekkida. Aga vaatame nüüd Pukilt ja ajaparandus. Tuleks ikka 800 aeg, 26273. See isegi ei ole juba täitsa mäda aeg. See on juba enam vähem sükkane normaalne siin keskrivist natuke allpool sõitjatele. Et ole just see kõige hulle. Midagi on... Ah jah, ma mõtlesin, miks mul kõik vajad ära kadunud on. Vaatame nüüd lillalt siin peaga jalgamas kiire ring. Ja algpeos meil siin kiire ringil ja juba aega parandamas. Nüüd kohe teine sektori ajavõtt, 1000 aeglasem olnud siin. Nüüd näitab päris head resultatiivsus siis oma hotlapide raames isegi. Siit saab nüüd petalt tulest tippa hoogu juurde ka, praegu juba peaks mõju avaldama. Võt, väga hea. Võtte nüüd siit selle arvelt alkohoosi ringiaeg võib isegi veelgi parem tulla. Siit vaatame, mis ta rekord siin on, midagi 22 lõppu oli. Kas, ei, kas 2438, okei, nüüd võibolla on siis lihtsalt breaktaktid, radiaatorid, suuremad hoogu natuke vähematame nüüd. 30, siis saab arvamus 22722. Vaatsin pidurdas siin aega lõpetades, vist harjumasest tahtis kohe escape'i mõljuda, aga no. Seda me siin ei tee. No, et kohe nagu teleporteeriks ennast pitti, aga no tegemist on ikkagi simulaatoriga reemetsalt. Toho, ka täitsa adekvaatne aeg. See võib siin juba isegi Nepale natukene nüüdseid ohumärkesi ja signaale siis juba vaikselt kuunama hakata. Nii, selgelt võtame nüüd kohe maha. Vaatame nüüd muru. Ai! Nii. Ja ennalt veel donatsioon. 1 euro. Ja mis on juhtunud murul? Vaatame lihtsalt korda, sest ai ai, Astra Turfil kiire. Siin on üldse mingi kaos on kaks. Siin need mehed siin mõlemad, mis selle tiimi nimi on. Tõesti läinud see tiimi nimi on Kosei vist. Mõlemad mehed. Ja Astra Turfil kiireldamine. Või siis siin muru saatuslik peaks. Aga mõni meest tuli siia põllurallit tegema. Vaatame, kui muru suudab selle masinaga nüüd boksi tulla, ta igatahes seal täiesti muru peal sõidab seina mööda. Kindlasti mitte teistele ette jääda näe, siit läheb praegu pärni ilusti mööda. Tõesti, kui ta masin on nii keermes, nagu ta praegu on, siis tõesti ei tasu ka riskida raja peal sõitmisega, et teisti kiirelt ringi rikkuda. Pärn vajus siin parvoolikas täiesti välja, täiesti kaoteliselt mööda läinud trajektoor ähtuleku pitti ära. Ju siis oligi nii mõeldud. Nii, Nõmmel tuleb kindlasti pilku peal hoida, aga siin on siis tema
jahutusringi välja. Päris mitte petta meil. Petta ei, siin tema tuules on kohe Ross. Kas Ross on ka kiire ringil? Ah, läheb ilusti. Petta ei lase ilusti mõjud ära. Siin nüüd aga ambus mööda, aga trajektoor on jällegi nii-öelda rikutud. Vaatame, kas on kiire ringil. On küll näitab puha 60 kui edu. Enam jälle ühe eurine donation. Aga jah, siin praegu kvalifikatsioonivooru vältel ma ei hakka neid kirjutama, et autod võivad olla erinevad. Kvalifikatsioonis on Raudpolt kindel rusika reegel, et ei tohi chatis kirjutada ja häirid teisi sõiteid. See on põhimõtteliselt nagu kujuta kätte, et siin oleks voice chat ja siis keegi kuskilt spinnib ja siis karjub üle kõikide sõitjate, et kurrat üle spinnisin. ja siis segab teiste sõitjate keskendumist. Aga ambuselt siit täiesti adekvaatne ringe tulemas praegu siin kuskilt top 6, top 8 aega siin on tegemas. Parabolika õnnestus enam vähem. Ja tuleb 2,5 sekki aja parandus, 8. Koht siit tuligi. No väga vähe jääb puudu ka 7. Koht ja võibolla isegi, et Lille oleks võinud siin ka tõrjuda, aga no natukene see parabolika kõunso läks või võibolla oli isegi tippkiirust on tema masinale vähem seadistatud. 351,1 Reiko Lillel siin ei kiiruse mõõtmise kohas. No jah, väga hea tähelepanek pealtvaataja poolt, et selles suhtes see on kindlasti märkimisväärt aspekt. Oi, siin oli spinnid vist pukk, jah, nii see oli. Aju välja siin päris kõvasti lill. Natuke liiga ilja hakkas pidurdama oogri liiga suur kurvi sisenedes. Või pööras esirattad liiga palju alla ja lihtsalt lohises läbi kurvi. Isegi mis mulle siin selles mängus südamest meeldib on see, et isegi kui keegi blokki pidurdab, siis kõne flat spot jääb refidele, siis kõne tekstuuri hakkab seal üle jooksma. Siin praegu ambus seikleb mööda põlda. Nii, Lillel on võimalik aega parandada ka. Nüüd kui ta siit veel kümnendiku ja natuke peale suudab ära napsata, siis ta ka tõrjub Nõmme kuuendale kohale. Monza on iseloomalt sükkene rada nüüd siin esselt chatile on kaasa, et tõesti. No, sirge kurv. Enamasti 75 prossa ja pealegi sellest rajast läbitakse täis kaasiga. Lill parandas aega ja päris ohtralt, Nõmme tõrjutud siis kuuendaks. Nii Nõmme siin on meil siis ka olemas. Kõigi peaks vahepeal viskama pilguga Lepale, aga Lepa kruisib pitti. Ta jõuab veel ühe kiire ringi teha. Aga jah, et Monza on tõesti selline rada, jah, kus reaalselt tuules sõites üsnagi tõenäoline on juba konkurentsis püsida. Nii, Nõmmel tundub siit ka üsna puhas sõidujoon hetkel, kas see ka kiire on, kohe pärast saab teise sektori ajavõttu näha. Oi, 70 on ajaparandust vä. Siin ta praegu võib, ei natuke vajus välja, see võtab lihtsalt sirge kiirust vähemaks, aga ta võib ennast paigutada neljandaks siit ja muru päris kõvasti ka kahe edestada siin. Lepale tsipa jääb veel alla. Vaatame nüüd, kuidas tal parabolik õnnestub. Ei vajub veits välja. Ei saanud kaasi mullida siis, kui soovis. Nüüd, jah, läks 20 kui kaotsi, aga sellegi poolest neljas kohtal kindlustatud on, kuigi oleks veel kindlustatumana saanud seda siin vormistada. Muru siin on nüüd järjekordselt kiirt ringi ka endale vormistamas. Ma vaheksin vahepeal viskaksin top 3 peale ka pilgu. Algkõjas on peagi minemas oma viimasele kiirele ringile. Seda sama ka tegemas Röömets. Lepa, täpselt sama lugu. Kõik top 3 mehed lähevad viimastele kiiretele ringidele. Praegu siis saame ilusti jätkida, mida Muru meil tegemas on. Siin on väga jõhkred antikatid, et kes siin ka live time kõik jälgis, et nii muru ei, siin läks täiesti untsu. Kaskaari kurvide kaskaad. Arvan, et siin läks kõvasti sirge kiirus kaotsi ka. Võibolla keerabki suunad boksi poole, kui just pole piisavalt kütus pardal, et ka teise kiired ringid teha.
aga terve ringi jagu siis need softid juba eluigaga kaotanud on, nii et jääb täpselt nii pikki, aga tuleb see üks ring juba tegelikult on päris suur määra just hotlapi vormistamine. Ross, küsitakse, miks Ross ei kvalifitseeru. Ta on selline viimase minuti mees, jätab endale ainult ühe võimaluse. Vaatame siis. Siin on ta peagi alustamas oma viimest kiiret ringi. Ajaliselt ta vist ikka peaks. Ja peaks jõudma küll. Nii pukk on tal ka siin ees. Peasid siin nüüd kuidagi rebalatakse ennast ei lenda. Nii pukki võist teeb teed. Ja Ross loomulikult pole kiire ringil. Aga vaatame nüüd. Esiatsa mehed. Algpeus, Remets. Nii, Lepa on praegu kõige ees. Epa on siis oma aega praegu väga vähe parandamas siin esimese sektori näol. Vaatame, mida see on teine sektor talle näitab. 20 on minna, et Remetsa terjastada. Nii, tippan aega kaot siis veel. Nüüd on sõltub kõik Askari kurvidest, paraboolikast ja kahest sirgest. Et kas nüüd siit tuleb tal positsiooni pärast. Tal on vaja võita üle 30. Lihtsalt ühe sektoriga, ei isegi rohkem. Jah, isegi ei ei vist hästi kübeke parandas aega. Vaatame nüüd. Nii jalgpeosid tuli veelgi kiirem ring, peaaegu kordas oma rekord, et väga palju puudu jäänud. Tähistab siin selgelt oma komplikatsioonivõitu ka selle vändardamisega. Remets nüüd siis. Tal on ka veel natukene minna, kuigi tal on, kui nüüd keegi just tagab, ai, astroturfile vajus. Tajus ära ilusti ja keerab suuna pitti poole ka. Nii, Nõmme. Nõmme ei enam kiirusta meil siin. Kes meil siin kiirustab, on veel Siim Pärn. Ei kiirusta, on üle pingutanud. Kuskil on mees üle pingutanud. Vaatame ruttu, kas me jõuame kordustesse oma kaadritega. Just sellesse olukorda, kus ta eksis. Tundub, et siin on eksinud. Aha, astroturf samamoodi. Ai, siit läheb kõik valesti juba. Ta satub just selle äärekivi kõrgema osa peale, mis lükkab tal masina otseks. Esirattad enam ei haaku. Aga Astra Tulfile kaasipedaali pulludes ja ongi läin. Nii, kes meil veel on? Ongi ainult Siim Pärn, kõik ülejäänud ongi meil lõpetanud. Nii et kvalifikatsiooni võitaks jäi meil siis siin Alari Algpeus. Remets teine, Lepa kolmas. Nõmme neljas, esimese kaks rivi siis startis. Siis on Rauno Muru, Reiko Lill. Teitsmes meil Siim Pärn, Alar Jüss, Stenambus, 10. Karel Treumut. Ja siis siit nii-öelda top 10 välja jäädana siis Treumut, Nõmm, Pukk, Petta ja Laanela ja Rois, kes siis üldse aega ei püstitanud. Miks ta teeb oma elu järjekordselt keerulisemaks, seda me inimesed vast ei mõista. Aga ju tal mingisugune oma taktik on. Tahab ehkki tulla kõvema refisekuga, startis puhtalt läbi pääseda. Aga jah, nii et nüüd siis warm-up sessioon. Teen siis siin järjekordselt kiire pausi. Võtke endale mingid popcorni, mis snacksi siia just kogu sõidu kõrvale. Selle pärast ette vägagi põnev sõit on tulemas. Ehk Elroni wifi paremaks. Rongis vaatad praegu Evali striimi, võt see on vinge. See on nagu huvitav on tegelikult kuulda, kust maailma otsadest. Meie siis see striima nagu üldse neid sündmusi jälgitakse, et see on väga vinge. Aga jah, kasuta võimalust, tein ka kiire pausi nii kaua, kui see warm-up on, soojendage ennast siis terveks võistluseks üles, nii et naasen siin mõne minuti pärast. Kohe tagasi.
No niin, daamid ja herrad. Olen tagasi. Põhimõtteliselt jah, loetud kaadrid jäänud veel selleni, mille on meil algamas siis täna õhtune täis pikk 53 ringi kestev Vormel 1 võidusõit siin Monza ringrajal. Ma julgen prognoosida küll, et ikka saab see olema päris põnev võidusõit, kui just stardiprotseduurile läbitakse võimalikult puhtalt. Ja neid, kellel on internetiga probleeme, võtta valguskaabel, suunata lauderisse, ei ole mingi probleemi. Kas või panna, tegelikult mul on üldse striimi jaoks, mul on nagu kaks ekraani ja teiseks ekraaniks on mul laptop hoopis, see võtta mul ruutrist wifi't, valguskaabel jookseb ruutrisse, nii et kõik on okei. Okay. Tegemist siis 500 megase Starmani netiga. Ühe korrada siin ükskord meil ühte striimi katkema pidevalt lõi, enam õnneks. Eks see probleeme pole ilmnenud, loodan, et täna ka kõik on ikka okei. Okay. Järsku ei tule mingit maintenance'i keset õhtut. Pärast nüüd oma musta maaga ka sõnusin selle ka ära. Tui, loodan, et nii ei juhtunud. Nii. Ongi nüüd võidusõidu stardiprotseduur siis alguse saanud. Taaskord võin jälle üle käia, et algab kõik niimoodi, et kõigepealt siis tehakse soojendusring. Pärast mida siis võtavad sõitjad oma stardiruudukestes positsioonid sisse ja toimub paigalt start. Ja juba pannakse mulle südamele, et ma kedagi kiita ei tohi. Ütleme näiteks, kui Ambus teeb võistlusrivist kõrge tõusu stardiga, ta asub näiteks mingi viiendaks, kuuendaks, on ju. Siis ütlen talle, et teeb väga halba sõitu. Tegelikult siis teadki, et ma kiidan, aga et ma siis oma musta maaga ei rehkendaks. Teeme nii. Nii, ja on siis Alpiast selle kiire soojendusringi meil siis nüüd eest vedamas. Pea kuidas öelda kiiret ringi, aga ja mis mulle siin meeldib üldse, et virtuaalne autosport, mida me siis siin nagu eest veame, on see, et me saame ju masinat ja asjadega teha nii kõike nagu me ise tahame. Pole meil siin näiteks mingisugused Shark Finne vormelite taga siis mootorikatte peal lisaks veel, nagu näiteks siin päris vormelitel on, et masinad näevad palju nägusamad välja. Jah, näed, Kristeril elab kuskil kolkas ja valguskaabel jookseb sisse. Ju siis valguskaabli paigaldusel mingi kolgas jäi tee peal ette. Jooksis maja juures kaabel läbi. Aga jah, nõmm siin ei ole meil sõitmas. Mingisugustel põhjustel. Jään ka vastuse võlgu, miks see nii on. Nõmme on kuidagi väga kaugel jäänud võistlusrivist. Aga jah, muidugi jah, unustasin natukene, oleks mindi võidu sellest sõidus ka rääkida. Täpsime rajast, et nagu ma eelnevalt mainisin, siin üle 75% siis kogu rajast läbitakse täis kaasiga. Tegemist on siis rajaga, kus on kokku 11 kurvi, nii et juba siis see iseloomustab seda. Tegemist on üpriski sirge rajaga. Nii öelda, et noh, sirgeid on valdavalt nagu siis väga palju. Ja üks ajaliselt lühemaid sõite ka, et nagu ikka vormelis üks nagu põhitarget on see, et Alpeos, mis sa teed? Ma algul mõtlesin, mis asja, et stardiruuduke ongi nii kaugel. Aga ei, nii see ei olnud. Ja tagarattad jäid tal ka siin üsna üles soojendamata. Pidurite nüüd selle arvelt soojendas rohkem, aga tagarefid on üsna jahedad, et reaalselt siin nii-öelda wheelspeed nima tagarattad ei löönud. Et just miks saetakse tagarefidele võimalikult palju temperatuuri on selleks, et kohalt võttes siis refid võimalikult palju kleepuks rajale, et oleks siis see paigalt start võimalikult kiire ja efektiivne. Nii, aga nüüd Ross on nüüd võtnud oma positsiooni sisse. Miski pärast näidab, et kõikide sõitjatel on kõvem rehvisego. Praegu lõi lihtsalt nii, kui kõik võtsid oma stardipositsioonid sisse, nii et rehvisegudest ma rääkida kaugus vist ei saa, aga startusaard algus ja algpääsil ei tulnud kõige parem start. Reemets juba sõidab, sööstab esimeseks samuti ka Epassar on siin praegu algpääsist ette saamas. Praegu siin on mingi tree wide esimese kurvi, kui sai on kontakt, algpääs lendab seina, keegi teine siin oligi, kes siit nüüd on Lepassar, kes lendab risti üle tee, on praegu täpselt ideaalil ees, tuleb ilusti eest ära. Ja Reemets on hetkel liider, nii et väga tugev kontakt siin stardis juba on saanud toimuma.
välja langenutaks siis Alpeus ja Lepassaar. Nii, mujal tundub praegu siin, kas ette otsa on keegi ründamas minemas. Nõmme on päris julmalt lähedal praegu Reemetsale, aga mitte midagi hullu veel toimumas ei ole. Oi, natuke on Alpkaamera. Siin keegi veel spinnib siin tagapool. Mingisugune meihem on toimunud. Oli see, kui ma ei eksi, see peaks olema Pukk. On siis Evali masinaga siin. Ja nüüd on Nõmme hoopis Lille poolt rünnaku all. Lille alati sõidumees, kes sõidus suudab alati väga ja peisi näidata. Praegu on väga mõnusesti tuules. Ma arvan, et Askarisse läheb ka proovima. Praegu üritab ennast välja poole suurde, aga tippkiirusest jääb reaalselt puudu nii kui tuulest välja astus. Pidurdusmaal parem pidavus, kas toimub restart. Ja lihtsalt sellepärast, et vaata restart vormistatakse siis, kui liiga palju võistlejaid stardis satuvad mingisugustes patsudesse. Nii, aga jah. Ja tegelikult ei olnud kolm venda, seal oli päris palju veel teisi ka, kes detailid siima jäid. Juba seal neljandas kurvi pidurdades ka mingi 2-3 venda olid veel kontaktis, kuna meil on nii Nõmme pitis. Nõmme pitis, Treumat pitis, Ross pitis. Tuleb uus restart, sest inimesed jõudnud boksidest väljada. Jussi on pitis veel, Ambus on pitis. Nii, Lill on. Vaevaks välja oma Alpeus, Reemets veel ka, nii on väljas, kas Lill tuleb, tule ikka välja, väga hea. Miks mõned inimesed väga hilisel hetkel pitist väljuvad on lihtsalt sellepärast, et mootoritemperatuurid võivad liiga kõrgeks minna. Tegelikult vormelid on siiski õhkjahutusega masinad, tänu sellele. Ma jäin praegu chati lugema poole sõna pealt. Aga jah, seal reaalselt maapidurusel läks olukord väga kitsaks. Seal oligi vist neli autot oli kõrvati, Alpes üritas ennast siis võimalikult välja poole paigutada, aga oli veel siis lepada tagavaate väljas, siis täpsemini kontakti ulatuses veel ja siis midagi täpselt ei saanud aru, siis kõik toimus nii välkkiirelt. Niimoodi küll keegi väga reffe ei soojenda meil. Miski pärast tuleb mul automaatselt replay peale, kui ma escape'i unustan mõljuda. Stardis. Aga jah, loodetavasti nüüd siis stardis saavad mehed puhtelt läbi, enam mingi tullu matsu ei toimu. See oli ikka juba selle esimeses kurvis. Kaks venda olid, üks seina pool, teine lihtsalt keset teed. Jalgpeusi praegu hea saab ilusti pidurit soojendada, tagareffe soojendada, kuna kõik teised on veel üsna kaugel. Tegi siin veel midagi. Hannes Ross paneb sõnad peale, et rahulikult midu saavad peksa. Ja ühistartide harjutamine nagu GP2, siis tõesti lihtsalt reaalses siis võidusõidu olukorras. Õnneks, ai jalgpeus natuke ikka vist läks üle joonte ja natuke pidi jälle tagurdama. Meenutub nagu kiired veastes kahes seal see Brian O'Connor. Ei saanud oma markidel pidama. Ma ei tea, miks mu tuli lihtsalt see pilt praegu meelde. Aga teised, kolmandad, neljandad,
viiendat oled ja race number 2 siis restart saab alguse nüüd ja tundub jälle Reemetsalt on kohad palju parem minek. Samamoodi ka Lepassaarel Alpes siin langeb võibolla esimese kurvi juba neljandaks, jääb selline mulje. Tõesti vilets kohalt võtta oli praegu. Igatahes mehed praegu ilusti puhtamalt mahuvad meil siia rajale. Ära vaadake, kuidas tullakse siia esimesse kurvi, kontakte, rüselusi igal pool. Mehed ei mahu ära rajale, sest alguses võib siin ka liiva välja tõlle. Praegu täpselt just paneb tagant sisse, toimub jälle ahel reaktsioon. Kolm masinat on rajalt väljas ja üks SP Racing on mees, on siit täiesti rivadeks ennast siis lennad seinadesse. Kui ma ei eksi, on see praegu Pärn. Nii see on, tagatiiba ka ei ole. Reumutil tundub, vist on esitiibal läinud. Aga võtame siis siia ette ja otsa pildi tagasi. Puk lendab seina. Keegi veel siin lendab seina. Ei saa õiget kaamera nurka siin. Mis siin toimub? Mitu sõitjat on teelt välja lennanud igatahes? No, ei tea, kas nüüd ka tuleb uus resa või ei tule igatahes. Väga palju kontakte on siin. Näiteks Rois, kes viimased kohalt alustus on, daamid ja herrad, on kuueks. Alpios on viies näiteks. Lepassaar on esimene. Ja Pärn siis lõpuks ka katkestas, oli siis tema see SP Racingu meestes, kes seina ribadeks lendas. Vaatame nüüd, kas siit ikka vist ei tulda kuidagi pidi lähemale, võibolla Lill tuleb hoopis Nõmmele lähemale. Kui Lepa nüüd vabasse vette peaks pääsema, jätan meelde. Veel üks ring pärast seda, siis on ka DRS lahti, tundub, et siin kandis on ka igasugust mõllu toimuma, saa esitiivata meil lihtsalt Jussin. On ka siis stardirüselustes osaniseks jäänud. Muru on pitis, Juss on pitis, Pärn on katkestanud. Nii, Nõmme on päris hästi lähedal Lepale. Tunneb, et esimene kurvide kas kaadub paremini läbitud. Siin on pitides siis kohad vahetumas. Oi, Rosbre, ei oota, Alpios täpsemini on siis ründamas hetkel Reemetsat. Lain neljanda koha peale, tundub, et siin on palju elavam olukord praegu kui seal eesotsas. Ja siis, et siis Alpiosiga piisavalt tipp oleks, pidurdusel, ai, väga hiljaks, ei taga rattad läksid libisema ka. Õnneks viimase lõtke tuli piduripedaal, et muidu oleks spinni lükkanud ennast, aga aega kaotsi läks. Vaatame nüüd, kas Nõmme tuleb tuules lähemale Lepale. Nii, DRS jah, vist tuleb ikka siis järgmine ring. Ja igatahes pidurdus maal nüüd, kumb on julgem mees. Suht identselt ühel ajal hakkas pidurdama Nõmme natukene kergitas piduripedaali, kedes tõuseb praegu liidriks. Ja väga puhas möödasõit oli ka praegu kontakti, midagi ei toimunud. Reaalne meesmehe vastu olukord siis. Ja natuke ikka tasemel sõitu ka meile näidatakse, mitte nagu need kaks stardiprotseduuri meil olid. Aga ei Lepa pole ka kaugustesse jäänud veel. Samal ajal kui need mehed nüüd siin ees peaks palju madistama, siis Lill tuleb loomulikult ju lähemale. Alutavas ka Reemetsast veel mööda pole saanud, vahe säilib kuskil sekundi kanti. Aga Lepa on praegu päris hästi lähedal Nõmmele. Ai, nüüd natukene rohkem untsu läks see kurv siin. Mustas õhus muidugi läbides pidavus ka viletsam ole. Oleks see sama vahe suutnud püsida, siis äkki Askaari kurvides oleks saanud minna ründama, aga noh, ega see ei ole ka päris möödusõidu. Möödusõidu koht. Vaatame pigem siit topis Alpiosi vinklis praegu. Rossin siin natukene kaugemal. Taanela ja Pettaja on üksteisele ka kuskil cirka 2 sekundi kaugusel. Muru ja Pukk 3 sekki. Ma usun Muru kindlasti Pukkile lähenemas on juhul, kui Muru masin väga palju kannatada stardis ei saanud. Aga praegu siis tundub, kas Alpios tuleb tuules lähemale. DRS-iga taas veel ei ole. Vist, kui ma eksin, siis R-Factor 2 tuli hoopis viiendal ringil. Pidurusmaal lähemale tuli, aga mööda ei saa minna. Üritab momentumit äkki säilitada, et minna neljandasse kurvi ründama. Oi, hoopis esikoha peale praegu rünnak käimas neljandasse kurvi, siis ma pidurus on usun, et Nõmme üritab ennast jätta. Ei, hoopis väljapoole jätab ennast, siis annab võimaluse Lepal. Ai, Lepa ikka hakkas natuke varem pidurdama.
ja sõitsin rehve nüüd sõitnud endal kohe ära, ei peenest. Ai, lill natukene eksis praegu nüüd siin viiendast kurjust väljudes. Jääb nüüd reemet selle hoopis ette. Vaatame jälle, nüüd on alpeas üsna lähedal siin. Top 2 on nüüd sekundi kaugusel, nii muru on pukist mööda saanud. Pukk on eksinud esimeses kurvis, vaatame ruttu korduse, sest ma eeldan, et pidurdusmaa on liiga iline. Aga arvata blokeeris küll libisemisse, vaata kus jõuds nii. Ai, kontakt oli ka veel siin. Oskagi midagi öelda selle peale. Igatahes top 3 kuni top 5 praegu, siis meile kõva pinget siin pakkumas, algas tükk aega reemetse tuules olnud. Nüüd, ai, Mustemaa raja osal kiirendusel läks, masin veits libisema. Muidugi palju teravamalt pööras ka alla, tänu sellele nüüd hoopis siin reemetse lill omavahel, lillel pole üldse tippu. Muidugi nüüd on ka TRS saadaval reemet, siis TRS-iga läheb päris hästi, nüüd omakorda algpeos ka siin, ai, natuke blokeerus seal. Kerge hüppe peal läks üks ratas blokki tsipa. Kas nüüd lill suudab vastupanu osutada? Päris hästi on tuules, kas nüüd on tippudel? No tuleb tuules lähemale. Igatahes sai ja preemet sa täpselt ees. See on praegu lille enda viga, et ta niimoodi peab otsaks laskma. Ja ka, nüüd tuleb ilusti algpeosel ette, kas algpeos läheb ka sise kurvist mööduma. Esimeses lesmas siin väga lähedal nad sattusid. Kõige hullu ei toimunud. Päris põnevat lahingut, et mehed jagavad siin meile. Igatahes need meeste refid varsti omadega jumala räbalad, seda ma võin küll garanteerida. Nüüd taaskord TRS-iga algpeos tuli ka siin lähemale, omakorda lill tuli ka reemetsele lähemale. Varsti jõuvad teisele TRS-i alale, nii kui need paraboolikest väljuvad. Vaata daamid, ärme ütsin teile, see võidusõit saab täna olema põnev, täpselt nii see on ka meil praegu. Lausa nauding on vaadata seda kõike siin. Ütleme võibolla nii, et see start ise ei olnud, aga kõige nauditavam kaader. Oi, nüüd on algpeos päris hästi lillel tuules. Ja jah, selge TRS-i abiga ka veel omakorda kindlasti saab see möödusõit siin päris lihtsasti tehtud. Täpselt nii, see on kuigi Reiko lillel on ka TRS, aga midagi tuules jällegi ka omakorda sai algpeos rohkem hoogu juurde. Nüüd siis algpeos tagasi neljandal koha. Esimese kohani minna tal cirka 5 sekundit. Kas ta seda suudab? Vabatreenikute base on seda nagu tõest, et peaks olema võimeline, aga sellegi poolest näiteks Lepa, kes on tema lähim konkurent aja näitajate suunas, on hetkel teisel kohal. Nii, Pettai ja Laanel on maid jagamas. Laanel ka siin üritab nii counterit maa pidurda, seda tundub, et ta on liiga maas. Samas jällegi hiljem pidurdab, Pettai jätab ilusti ukse lahti, pidurdas ennast välja. Ja kohavahetus on jälle taaskord toimunud. Ai, Laanel pingutas kaasiga üle, kas nüüd? Pettai raudselt, no olib, oh my god, kui lähedale siin sattus. Igatahes tuules peaks veel ikkagi ta hoogi juurde saama. Igatahes switchib nüüd sisse poole. Ja algpeos on tõusnud ka kuidagi kolmandaks. Nende meeste duel vist ei ole ka veel lõppenud. Tundub vist, et nüüd on küll läbi. Vaevalt Laanel on nüüd siin. Isegi üritab. Petta jätab isegi ukse lahti. Ja võtabki kohad. Ai, paremad tiimikaaslased kokku siin. Igatahes võtame ruttu kordus pilti siin, kuidas algpeos reemetsas TRS abil. Siis see kurvist Askari kurv pole just koht, kus minnakse tavaliselt mööda, aga algpeos seda suutis. Kas nüüd siit reemetse counter on mingisugune potentsiaal? TRS taaskord nüüd reemetse kasutuses. Jah, jääb liiga kaugele. Nii. Vaatame nüüd uuesti üle selle olukorra, mis juhtus siin Laanelal ja Pettail. Ilusti jätab ruumi siin Laanela. Aga Pettail vist peeglist näeb, et Laanel on kõrval. Ma ei teagi, miks. Pettai enda viga. Oi, oi, oi! Ei ole nii, Nõmme! Katkestab. Mis on siin juhtunud? Ma eeldan jälle, et Astra Turfil vajutanud ja seal siis välja kiirendusel. Täpselt nii ongi. Täpselt nii ongi. See on üsna, no nüüd me ikkagi kogenud sõita, aga see on üsna selline algajalik eksimus.
selgelt mees vajutab gaasi põhja, sellepärast läheb ka. Ja ongi kogu muusika. No jah, kaks sõitud siis meil kokku võttes katkastanud. Ja Leppa siis hetkel liider. Ja Alpeas siis täna nüüd meeletult kinni püüdmas. Ma kujutan ette, et siin oi, Alpeas kas on kinni püüdmas. Reemets hoopis jälle taaskord on väga hästi tuules. No Monza on iseloomalt nagu meenult ütlesin ka sükkune rada, kus alati lahinguid näha saab. Reemets tegi aga praegu õigesti, et pidurdusmaal tuli mustast tõust välja. Oi, kes see siin rist tee peal on pukvis, kui ma ei eksi. Nii see on. On nüüd ringiga sisse saanud ka. Ill on üsna kaugel neist kahest. Vaatame nüüd ringi aegu. Alkpeos 26783, Leppa 27010. 20 on Alkpeos lähemale tuld. Samamoodi ka siis loomulikult Reemets ja Alkpeos üsna identselt on liikumas praegu tempo poolest. Mis asja praegu jalkat mängib Eesti meeskond või? Eesti ja Küpras või? Ma ütlen aastat, ma ei tea mitte midagi jalgpallist. Aga üldjuhul ma olen vaadanud, kui Eesti mängib. Aga seda ka lihtsalt sellepärast näha, kuidas eestlased ähe saavad. Nii, igataes. Müstika on see, et 8 ringi on läbitud. 2 sõitjat on katkestanud, 1 on juba ringiga saanud. No, suht sündmuste rohkem see algus olnud. Vaatame nüüd, kuidas siis taktikaline osa ka tänasel õhtel selles võidusõidus meil hakkab olema. Näiteks, praegu on Alpeasil 2 võimalust. Kuna ta Reemetsa poolt üsna rünnaku alga on, näiteks Reemetsel jälle DRS ka lahti. Kuigi no vahe on siiski piisab, aga ai, Reemets pirudab välja siin. Ai, vajub sinna üle ääre kivi. Siit tuleb lill praegu. Okei, igatahes. No kui mida jutt pooleli. Et Alpeasil on 2 varianti. Kas ta nüüd overcutib või ta undercutib? Ehk et läheb nüüd siin näiteks lähima, ütleme, 2 ringi jooksul pitti. Ja juba selle varasema pitiga võib ta võita kuskil cirka 2 sekundit või sekund siin rajal siis nende paremate refidega. No 2 sekundit üle pakutud. No mingi sekundi jagu ikka. Vahe praegu on 2 sekundit. Nii et nüüd ongi 2 varianti, kas Alpeas läheb selle riski peale välja, et üritab Leppast siis lihtsalt raw pace'iga mõõduda. Või üritab undercutida nii, et mehed rajal üldse kokku ei saa. Aga Lill siis praegu ka Reemetsele väga lähedal, aga nagu me oleme näinud, siis Lille reaalne sirge kiirus siis on olnud üsna vilets. Vaatame nüüd paraboolikasse, tuleb siin päris hästi lähemale. Peaasi, et nüüd seda momentumi ära ei kaotaks, et DRS-iga siis vormistada see mööduseid stardisirgel. Ja hakkab natuke varem pidurdama, aga vaid päris lähedale siia Reemetsele. Ei, nüüd siit küll saab mees mööda mindud, ma arvan. Võibolla natuke palju pööras paremale siin kurvist väljades. Noh, tagaosa lihtsalt tahtis käest ära minna, pidi kaasile arma andma. Aga nüüd siis tuleb juba tuulest päris varakult välja, et DRS midagi on meil ka lahti. Drag race siis sirgel siin Monzal 350 kilti, 346,9 kilti tunnis oli Veiko Lille tippkiirus. See on üsna madal isegi kui aus olla. Ta tuli tuulest ikka liiga vara välja, ei oleks ta pidanud seda küll tegema minu arvates. Igatahes järjekordselt on meil siin põnev tuua, mida jälgida. Vaatame siin ka Laanela ja Pettai on rajal üsna lähedal. Laanela vajub Astra Turfile ja spinni. Väga õigel ajal lülitsime kaamert siia, vähemalt sai midagi näha. Üss, alles jõuab paraboolikasse. Laanela hakkab kiirendama, sirge kiirus on ka üsna viletsed on nüüd tänu sellele spinnile. Ja tõs boksi kutsumused hakkavad vaikselt ka meil kohal jõudma. Kõda siin see tuo siis hakkab ka vaikselt meil siin formeeruma, seda ma julgen küll pakkuda. Vaatame nüüd, värsked jubast ringid on, 30 on Alkpeas olnud kiirem kui Leppa. Nii et sam-sama aval on lähenemas. Aga nagu mõtlen, boksi peatused on peagi tulemas.
nii kuskil 15 ringi, nii näete, Ross hambus juba pitis, korralised refi vahetused. Hambusil lähevad softid, Rossil lähevad softid, ei, meediumid lähevad Rossil. Kas nüüd Ross jääb ikka hambusette? Taab liikuma saada, siit hambus tuleb väga naljakalt külje alt läbi, miks nii? Igates praegu peatustega hambus on Rossist ees. Tundub, et Rossil oli tämmi, ma arvan, sellepärast läks peatus kauemaks ja ta parandas siis vigastusi oma masinal. Nii, Alpeos kohe pääseb Lepale DRS-i ulatusse. Nii. Need mehed on kohti vahetanud. Anela versus Juss. Parapoolikas tõesti on Jussist mööda neid. Ai, Jussil läks libisema vajus välja. Jah, näid jälle väga koos, aga oi, Laanel ma vaatan, et kurvist välja kiirendused on ikka väga viletsamate killast. Nüüd on Juss väga hästi jälle tuules. Ma arvan, et minnaks siis neljandasse kurvi vadistama ka. Väga palju vahetab trajektoori siin Sirgel Laanel, aga ai, selle pealt toimub ka väike kontakt, õnneks kõik tiivad asjad jäid külge. Aga natuke liiga palju vänderdab siin Sirgel Laanel, mul on sükkene tunne. Kas nüüd Jussil ka kõik on terve? Tundub, see parem kurv oli jõle alajuhitav mehel. Võib, mis kisub ka tsipab. Aga ei, me peame kaamerad lülitama nüüd siia, vahed on siin esi koha peale päris pisikesed. Ja esiklikult ma usun, et Alpeos on võimeline palju paremini refi säästma kui näiteks Lepa ja ma arvan, et selle peale ongi ka siin, oi, Ross jälle pitis, kas on ületanud kiirust? Ma ei saa siin kaamerat ära lülitada, sest Alpeos ja Lepa on külkile kõrval, tulevad praegu siin, aah, skaaridesse toimub kontakt, Alpeos paneb kergelt tagant sisse. Nüüd jääb siin sipa maha ka, aga kas Ross sõidab läbi lihtsalt pitti ja tundub, et on kiirust ületanud. Kas katkestab nüüd? Jep, Ross on katkestanud. Aga nüüd, Lepa läheb pitti. Ja väga õigel ajal, sellepärast rajapositsioon veel oli tema käsutuses. Ja tänu sellele, et Alpeos siit nüüd ekstra ringi nüüd viletsamate refidega läbi, võib Lepa pärast Alpeos ja boksi peatest ikkagi Alpeos ette jääda. Nii et väga taktikaliselt hea lükke võibolla isegi praegu Lepa poolt. Samas jällegi võibolla Alpeos, ma usun küll, suudab neid refistinte pikemaks venitada. Et siin ma tunnistan austama, käisin koos testimas, siin koos Alariga me siin koos sõitsime. Isegi võtsin tavalt näppu näite, kuidas nagu ka refi kestma saada. Aga Reemets ei ole ka üldse pildist välja, et oi, kes see meil see spinnis. See on nüüd, kui ma eksis, on Juss. Ei ole Juss, see on Treumut. Mida tegi Treumut? Vaatame nüüd, ma eeldan. Aset siin maha jäid mööda. Väga väikse hooga siis on kurvi. Lihtsalt läheb ikkagi käest ära. Vaatame nüüd igatahes, mida teeb Alpeos selle Lepasaare pitti peale. Jussi meil ka pitis. Alpeos siin annab Laanelele teada, et tahab mööd saada. Tõenu, kus Laanele võtab nüüd ülust eest ära. Väga viisakas. Väga hea. GP2 on loomulikult puhtam kui F1, sellepärast, et kui külmade refidega alustad sõitu GP2-st, väiksema paagiga lisaabid on ka peal, loomulikult on start puhtam kui see, kui külmade refidega F1-s palju võimsamate masinatega ja täis võistuspaagi kütuse kogusega starti minnakse, siis masinad palju libedamad on ja juhtub rohkem, see on elementaarne. Aga sellepärast kohe ei saa öelda, et GP2 puhtam on, seal on see tingimused lihtsamad, lootsamad.
on otseses mõttes soodsamad . Kedas vahe praegu algpeos ja vaatame nüüd näiteks algpeos saab kohe ring lõpetatud ikka päris mitu ringi extendib oma softi stinti praegu algpeosi ringi aeg nüüd sai just lõpetatud 27.490 kohe näeme lepa ringi aega esimest siis täis ringi pärast boksi peatust igati selle ringiga lõpetame nii Reemets pitis võib ka seda siis algpeos edestada aga seda on siis sõidu esimeses faasis nii Lepa ringi aeg nüüd siis 25.990, poolteist sekki kiirem kui algpeos. Ja Reemets väljub siis siin ikka Lille ees. Lille on meil ka pitis käinud. Nüüd tundub, et see Lille parajas on peatus, pole kohe üldse mitte midagi maksnud talle. Muidugi teine ja kolmas sektor tegi Lille päeva kiiremat sektorejad. Nii et tempo mõistes, noh, vahe vähenduses... Kindlasti on Lill nagu lähemale tulnud. Vahe ongi siin ju 2,8 sekki. Ja seda on ka üsna palju. Arvestades seda, et sõitjatega siin nüüd kiirematel mehed, meestel juba 2 sekundiline vahe on üsna palju. Nüüd peabki jälgima, mida teeb, mida otsustab algkas. Ma usun, et nüüd sellel ringel tuleb ka algkas pitti. Ja tulebki pitt ära ka. Vaatame nüüd, Lepa on siin. Oi, mingi mees oli risti ideaalil praegu. Oh my god, ma tahan näha seda Reemetse vaatevinklist. See oli päris ohtlik olukord. Nüüd peaks olema näida kollase liput. Ja op, täpselt äärekiivile tuleb siin traumud. Ohtlik oli see rajal naasmine. Iga taes, nii, Lepa suht kindlalt pääseb ette. Algpeos on veel standardne, tal on tämmi ka, nagu me teame. Lepa läheb nüüd mööda. Algpeos seisab, Reemets, Algpeos, vaatame nüüd, kui nüüd peaks Algpeos kui Reemetse selja taha jääma, siis tal on veel üks koht vaja noppida ja reaalselt rajapositsioonidega teeb, siis isegi Lill praegu pääseb temast ette, nii et lausa kolm kohta on Algpeosi praegu võtta vaja ja igates meediga ta nüüd üritab siis musu nii palju siin venitada, kui ta vähegi saab, aga selgelt pole see kiirem rehvis, kuigi meil toimus rehvidega muudatus. Nii, vahepeal ka siin jälgida, aga vahe puha siis jah 12 sekundit liidrile hetkel algpeusil, mis on siis vaja tagasi sõita. Aga eks see olegi see täpselt see damage, mis tal oli ka teha, pluss veel need ringid, mis ta extendis oma stinti. Vaatame nüüd, sektorid näitavad. Jääb algpeus juba viimane sektor on näiteks poolsik kiirem kui Reemets, 30-ndiku kiirem kui Lepa. Teise sektoril veel sipa viletsam ju siis võtnud hoogol. Mujal on vahed päris suured ikka. Aga jällegi, noh, midagi saab kindlasti jälgida. Vaatame nüüd sektori aegu, tuleb laivis reaalselt jälgida. Nii, 284 jalgpeus, 285 lepa, 283. Reemets on hoopis praegu kõige kiiremini liikumas, 287 lill. Nii, jalgpeusil teise sektoril päeva kiirema aeg.
juba kõvasti kiirem aeg . Eks need rehvid kindlasti ei anna seal ka häid tulemusi . Kuna tema kõige värskemalt pittinud on , mis sest , et tema on meediumitega , no Reemets on ka meediumitega , Lepa on softidega . nii et kui näiteks Alpios kasvi suudab oma meediumitega Lepa softi base'i match ida , siis selgelt on Alpios ka tänasel õhtul meil võitja . Alpios kõige kiirem ringi aeg praegu . tuligi ära . 25, 5, 3, 5, 6. Siin juba räägitakse karistustest , jah , kindlasti esimese sõidu eest nagunii karistused ka tulevad , oi , näe , siin on , ah , hambus on pitis . ja muru ei ole . no hambuse lähim konkurent on ka ikka vapsi ja kaugel , hambus on reaalselt lahingut pidamas siis muruga . aga muru on lihtsalt meedidega . hambus ikka veel softidega , hambus jätab siis viletsama rehvisega sõidu lõppfaasi . erinevalt nagu praegu hoopis Alpios ja Reemets teevad , sõidavad praegu oma meedid stindid ära , sõidu lõpus kergema paagiga on kiirem rehvisegu . vaata , siin tuleb ka see mängu , et kui masin on raskema kütuseseguga , ehk et siis sõidu algfaasis , siis see soft kõrbeb kiiremini läbi , sest et see raskem mass lihtsalt surub rehvi suuremasse kontakti mööda teepinnaga . tänu sellele seda kulub ka kiiremini , ta läheb kõrgemini suurema temperatuuri peale . järjest DRS-iga algas praegu korraks väljub tuulest , nii tuleb pidurdusmaa lähemale . reaalselt on siis juba kolmanda kohta lille vastu ründamas ja seda siis meediumiga . tead , Nõmme , mis ma võin soovitada sulle ? aegumatu taktik , mis alati aitab kohaneda rehvidega , on see , et tee kas või lihtsalt , ma tean , see on hullult aeganõudev , on ju , sihuke , no väga ei viitsi , lill laseb hoopis algkõige sellest mööda . nii pidi hoopis . et igatahes , et just , mis ma nüüd öelda tahtsingi . jaa , et harjutada kas või korra kogu võistlusdistants läbi  või kasvõi üks stint , näiteks teed alguses ühe softi stindi täis paagiga peaaegu et kuni lõhkemiseni , siis õpidki nagu ära tundma , mis hetkel , kus protsendi peal rehv hakkab ära vajuma , mil tuleb natukene järgi anda . et siis ennetadagi niisuguseid olukordi , kus sa vajud seina . samuti ka , mis kindlasti aitab kaasa , on see , kui sa tõesti jälgid seda , kui palju rooli alla pöörata , sellepärast kui mina siin ka sõitsin , harjutasin , on ju . mu aeg muidugi ei olnud midagi ulmelist , on ju , seda loomulikult , ma lihtsalt tegin siin tegin sadakond ringi äkki või ? vaatan , palju ringi ma tegin . no tegin kokku . aeg on nii halb või ? või 38 ringi ja 77 ringi olen ainult lõpetanud , et . et selle aja jooksul ma alles õppisin ära , kuidas rehvi hoida . ja seda ma nägin ja , kuidas sa seina sõitsid , et mis seal juhtus , aga et ongi , kui rehvid on natukene kulunumad , siis siukene asi on tõenäolisem juhtuma lihtsalt . ai , ai , ai , Reiko Lill on siin teinud spinni . ja teeb teise spinni ja läheb seina , vassamu meie , mis nüüd juhtus , kas katkestab ? et nii see on . no mis see nüüd kõik oli siin ? Reiko , Reiko , Reiko . okei , no siin ei ole hullu veel midagi . no täis gaasiga sealt väga üle ei lähe küll , jah , tee , mis sa tahad . tee , mis tahad , ei saa kuidagi sealt täis gaasiga üle . on ikka võidusõit täna olnud . seega , Pukk on ka vahepeal välja langenud , Reiko Lill on nüüd siis viies katkestaja meil . reaalselt sõidus on meil 9 meest praegusel hetkel .
pidin korraks sai teemal käima, kas midagi ka maha ja olen magatud. Laanel on pits käinud meediumid alla kruttinud, kas ta saab nendega üldse ka hakkama. Toho. Et ta ei näe katkestajate nimekirjas, mis on siin juhtunud. Vähem meil sõitid lõpuni tuleb, siis pool sõidu distantsi pole isegi läbi veel. Kas pidurid on läbi meil? Reaalselt nagu kas ta ei hakka liiga hilja pidurama. Ai, liiga hilja pidurdab. Ja lõpetab. Ja lepa on katkestunud. Anti katti peale on sattunud, ma vaatan. Oppa, tii. No nii küll rallit ei sõida. Ossa, kus lendab oled. Taga osa on kontrollijalt väljunud. See on Anti katti ületanud. Ja ongi olnud kaasreise. Nii Alpeus ja Reemets on kohti vahetanud. Aga midagi on juhtunud. Jah, pidur sumal tagaratta, ta on libisema läinud, on pinnud koha tagasi andma. No mis siis öelda, 7 sõitjat on alles jäänud. Need mehed on kohti vahe. Mis siin toimund on? Rõõmud tuleb tuulest välja nii, et keerab murule ennast. Mis toimub? Laanela vist kartis, et põhjustas mingi kontakti siin või... Tead, on just neile ringi sisse tegemas. Aga liidri koha peal on igatahes lahing käimas. Eks jah, see antikat seal ka, mida Lepa tabas. Ma usun kõik meie, kes testisid, teadsid, mida need antikatid teevad. Ise sain ka nii kogeda, samamoodi lendasin, kui ma testisin. Olnud väga meeldiv tunne, aga noh, vähemalt teadsin, et kui ma oleks tegelikult sõitu tulnud, siis ma oleks iga hinna eest neid üritanud vältida, kas või sõitnud šikaani otseks. Jüss on meil ka pitti läinud. Kõrges Alpeus on kohe Reemetse kinni püüdmas. Muru ja ambuse vahe on 2 sekki kõigest. Need mehed on ka varsti madistamas. Rõõmuti Laanele jälle ju maid jagamas. Siin on vist jälle pidurus maal Laanela üritab mööda sõita ja liiga hilja pidurdunud. Piduri kätted jumala tulised olnud. Nii, esi koha peal ongi lahing toimunud ja Alpeus on ka mööda rännanud. Vaatame nüüd Askaari kurvides on see ka toimunud. Ahi, Reemets! Mis see siis eelnud oli? Midagi täiesti midagi muud jäägi. Peegrid vist jälgis. Ehka väga hiljak. Joppas meel. Ma vaatasin ka sul väriseva ekraaniga. Oleks mina seal piloot olnud. Ma oleks olnud kohe nagu tublist. Ära mine seina, ära mine seina, ära mine seina. Vaadame, kus Reemet suudab siin Alpeusile konkurentsi pakkuda. Alpeusile on vähe värskemad refid praegu kui ausulla. Ai, vajub täitsa välja ka siin. Hilja pidurdama, pluss veel mustas õhus ka, noh. Midagi teha. Aga 7 sõitjat on alles siis?
kaks meest võidu peale ja kaks meest poodiumi koha peale, kes on pea minut maas liidritest. No ma ei tea. Pead veel ühele võtma. Igaras hambus on oma meetstindi ära teinud. Muru on praegu meediriga hambus softidega ja hambus on ees. Ja päris kohe 5 sekundit ees. Nii et siin reaalselt hambusel on järgelt võimalus ka lõpetada poodiumi kohal, mis on iseenesest väga hea näitaja loomulikult, eriti siis Evali F1-s. Kaks vahepeal viskama ühe pilgu ka siia, mis foorumite sead räägitud on. Tundub, et on mingi protest esitatud meil juba. Jah, et mõlemad starti olukorrad lähevad ülevaatamisele, on ametlik informatsioon. Ehk et need, kes siis üksid ahel kokkupõrked põhjustasid, need kindlasti iga ranged karistused seekord saavad. Haha, mind ikka hea tekst seal tulnud. See tekst, mida üldse näha on seal. Teemis. Ah, ilusti on näha. Juhtisi kuskil, no Alpeosist oli 10 sekundi jagu vees. Ma ei mäleta, lähim konkurentis oli Reemet, kes oli äkki 6 sekki maas sinust. Umbes niuksed numbrid olid, mõned tuhandikud siia tänna. Kõrdes nii pikka katkastajate nimekirja pole F1 ikka väga pikka aega näinud. Kõrjaselt 7 inimest katkastanud, 7 inimest sõitmas. Nõmme oleks üsna lebalt võitnud ja arvestas seda, mis täna üldse toimunud on, oleks Nõmmel siit võitul. Aga noh, kirjandusel tagaratas oli isegi üle Astendorfi puha kruusel, no läks natukene üle punnitamiseks ja kohe ka karistada said. Ei, muru tuleb praegu pitti. Ja juba, ja tal on meedid. Aga noh, teine peatus ka tema poolt.
vahepeal siiski liidrit pilti. Aga pole midagi teha, kui lõpuni kruisida siin ainult. Ei tea, mis siis oleks olnud, kui Kallas ka täna sõidus oleks. Kõige vähem lõpetajaid F1-s on kolm. See oli vist, kui ma ei eksinud, 2014 aasta Singapuri Grand Prix. Sellest isegi striima meie arhiivis alles. Ja see oli olukord, kus Nõmm, kui ma ei eksi, oli vist kolmandal kohal lõpetaja. See oli siukene sõit, kus enamus sõite kas pidurite või kütuse tõttu katkestasid. Seda ma tean igates kindlasti. Singapur, kolm lõpetajat. Aasta 2000, oli 14 minu arust. Või 15. Ikka 14 minu arust. Singapur, jah. Või kaks lõpetajat oli kolmas lihtsalt ei arvestatuna kirja. See on ajaloo kõige veidram sõit Evalis üldse, mis meil toimunud on. No tubi viskab nalja, et ühelgi F1 etapil kasutaks üle 15 tiiba ei taga ega ees. Ma mäletan hea reaalselt, ma arvasin, et Mattin võidab seal sõidusest, et seda leppa jäävi seal kruisis selle. Arvasin, et kütuse pärast katkestab, aga noh. Ikka lõpuks võitis, aga. Hambus on meil pittis, vaatame nüüd, kus siin muru on. Ai, muru on väga kaugel. Hambus saab juba liikuma, aga muru andes välja juba skaaridest. Jah, madalete tiibadega kurvist välja kiirendus on loomulikult viletsam. Siin on saladus katte all, ma võisin öelda, et tiivad olid ikka kõrgemad kui 12.8 mõeldud siin rajal selle modiga. Nii palju, kui ma ise ka siin testisin. Ega ma palju ei testinud, aga vähem tunnetuse sain kätte. Tagaosalis on pole stabiilsust, nii kui see kaasipedaali muljud või kurvi sisened, siis pead palju väiksem hooga minema sinna. Ja lõppkokkuvõttes sirge lõpus need madalad tiivad ikkagi suurt hoogu juurde ei anna. Vaatame, kas siis nendes sõitjates siin ka inimesed jõuavad meil just lõpuni tulla. 21 ringi minna veel. Ma testisin rohkem kui enamik mehi, kes täna startisid. No esiteks, väga palju inimesi testivad offline'is. Lihtsalt, et mitte näidata, kui palju nad reaalselt testivad. Ja teiseks see 133 ringi, mis ma kokku tegin, see on olematu number, arvestas seda, et ma pole sõitnud 4 aastat. Ja et noh, välja arvatud see üks Megane, mis ma seal lolitasin. Ei ole tegemist Joonas Laanele esimese F1 startiga. Joonas Laanel on sõidumist, kellega isegi mina olen koos rajal võidu sõitnud. Siin ajad lähevad aegadesse tagasi, kus Reiko Lilvel ajas oma liigat, oli vist selle nimi... Mina mäletan, mis selle nimi oli. Esk oli selle liiga nimi, vah, ESC, mõtri meeldab.
ta ei , ei Esk oli Kalle Palmri liiga vist. Oi jumal, ei tule meelde need nimed. Oi, Ants on lahe mees, on liitunud Evali süsteemiga. Tere tulemast! Siin ei oskagi kohe nagu väga midagi kommenteerida ka, sellepärast, et võistis rivi on nii laiali. Reemets on algpäevas kõvasti maha jäämas. Ja siin ongi meeste nüüd lõpuni kulgemine. Ja... Isegi vist kolmas, neljas koht enam ei konkureeri oma vahel. Pani Remets on nüüd pitis käin. Ja uuesti meedi tallavad, nii et see tähendab seda, et Remets tuleb nüüd lõpuni nende reffidega. Et mina seda teab, mis see Reemet seda taktikaline lükke siin isegi tuua võib. Usun, et Alpeos teeb siit nüüd kaks softi stinti. Nii kui ta need meedid viib boksi ära ja vahetab nende uute värskemate pastelde vastu. Ja Reemets praegu nüüd liigub kiiremini ka rajal kui Alpeos. No ütleme nii, et siin mingi 17-18 ringi meedidega pole just võimatu, lihtsalt esimesed mingi kaks ringi Reemets peab võtma väga, väga rahulikult nende reffidega, kuigi praegu midagi ta peab täiega varu andma, aga jällegi jah, siin stindi keskosas peab ta natukene säästma hakkama. Ma võtta raunselt esimese sõiduri start tuli mulle ka natuke üllatusena. Seal oli kaks langisid esimeses kurvis välja, mingid rüselosed kontaktid olid seal veel kaanis ja siis neljandasse kurvi tulles veel mingi kaks või kolm sõidet langes välja. Aga see oli ka päris poolt võistlusrivi, aga... Thank you.
nii , vaatame kohe nüüd , Reemets lõpetas , tegi isikliku kiirema praegu . Reemets on nüüd kaks peatust tehtud , ka tal on siis soft med olnud praegu . esimene sektor on olnud päeva kiireim ka . viimane ring olnud poolteist sekki kiirem kui algpeos . keegi on mind sõimanud või ? mis ma teinud olen ? mina ei julge olla vastutaja , ai , kas nüüd Alpius ületas boksis kiirust või ? ikka südames plokis lasi boksi praegu . oi , mulle isegi lausa helistatakse siin , aga praegu ma väga vastata ei saa . nii jalgpallis pitis käinud , Reemets pole ju väga kaugel . nii jalgpallis võttis alla softid . kindel laks , et tuleb veel pitti , vist ma arvan , või üritab 15 softidega ära venitada või kui ta üritab , siis saab see lõpuni olema tegelikult isegi päris põnev võidusõit esikoha peal , sellepärast Reemets ja Refit peaks reaalselt kaua vastu pidama . ega siin ongi praegu , vaatan lihtsalt selle ikkagi nende restartide asjade peale päris kõva lahing . no võib-olla teise sõidu puhul just oleks pidanud restarti tegema , esimese sõidu restart oli võib-olla liiga üleliigne . teise sõidu restartimine oleks polnud , oleks pidanud olema minu kohustus võib-olla isegi . aga samas jah , jäi see nii nagu jäi , aga no need ülejäänud siin stardis reaalselt oli ainult Pärn oli see , kes lendas päris pilbasteks seina , onju  ja kolm inimest veel spinnisid välja , aga masinad olid sõidetavad , mis ma teen sellest restarti , on ju üleliia . et kolm inimest olid , kaks või kolm inimest olid need , kes neljandas kurvis teelt välja vajusid . ja kahel inimesel oli esitiip puudu ja Pärn katkestas . et see on , tihti on ikkagi sõidus välja langenud esimesel kurvil , kas üks või kaks , ei ole hullu midagi veel . ja oi-oi-oi , keegi lendab seina seal viimases kurvis praegu , ma arvan , et see oli Joss , täpselt nii see oli . praegu kurvist välja kiirendades , ma eeldan selle liiva välja talle kiirendades . ei olegi . Viga on selles , et siin peaks rooli otseks laskma . ja gaasile natuke narma andma . aga oli flat out . viie eurist on asju , et ma küll ei näinud . praegu jäi ka silma vahele .
ja tegelikult praegu peaks jälgima natukene ringaegu ka. Alkas reaalselt softidega on hetkel selgelt kiirem mees. Sekund kiiremal viimasel ringil teinud ka kiirema ringi aja 24.86. Praegu löödunumaks jääb, aga hiljem alkpöösi jälle refid, nüüd kui ta nende softidega kavatseb lõppuni tulla, siis Reemetsel on upper hand. Praegu ongi alkpöösi teha see, et võimalikult palju jõudu kasutada, samal ajal ka refi säästa. Ei, praegu alpes on ikka päris kõva edu kasvatamas. Esimene sektor Reemetsel on täitsa untsu ränku ajas. Üks poolteist sekki aegsemalt lihtsalt esimese sektorile. Ja eksimus kuskil tuleb vaatakas meie mõnes. Ma usun, et ta on eksimus. Esimeses kurvis ma arvan. No võtta väga mööda ei vanki. Välja kiirend sul siis. Siin peaks juba otsemaks laskma. Noh, lihtsalt natukene ei... Natukene hiljaks jäi see reaktsioon. Teise sektori alpeusiga võrdsed ajad, viimase sektoril poolseki aeglasem rääb. Üksed apsaked rohkem ei tohi sisse tulla ka, muidu ta mängib kõik võidul otsad maha. R-faktor ka, see on niimoodi, kui sa juba ühe spinni teed, siis põhimõtteliselt kogu stint on untsu läinud. Kohe refid ja lopergused ja nii edasi. Edas 10 ringi, kõik 15 minutit veel jäänud. Ja vaatan, Reemets ikka on praegu veel maha jäämas. No loomulikult alkpeusi refid veel edu toovad. Ma arvan, et kui alkpeusi endaga üritab lõpuni tulla, siis tema jaoks viimased cirka 5 ringi saavad olema päris rasked. Ja Reemetsal siis peaks veel potentsiaali jaguma, et mingisugustki kohtu alkpeusile osutada. Reemetsal viimased 2 ringi peaks olema suht piinarikkad. Vaatame. Tuleb siin natukene veel oodata ja näha. Samal ajal veel vaatame ja muru on ka ikka väga kaugel ambusest. Võtsin natuke murult ka lisamiski pärast. Reemets on 90 kui aeglasem praegu viimase ringiga. Thank you.
praeguste andmete kohaselt on hambus ka muru eest ikkagi kõvasti ära minemas. Viimane ring 90 kiirem, praegu esimese sektori andmetel 30 kiiremalt kui muru. Igatahes, ütleme nii, et ootasin palju põnevamat sõitu tänasest sellest üritusest üldse. Oleks iial arvanud, et need stardid mõlemad nii rüseluste rohket saavad olema, et arvasin, et enamus sõitud on ikka piisavalt küpsed, et ära mahtud rajale. Stardi protseduuri, ütleme niimoodi, et stardikaristused tuleb panna ikka kohe 10-kordselt valjemaks nii öelda. Et lihtsalt ei tehtaks enam nii hulljulgeid manöövreid kohe stardis. Esimeses kurvis. Sõit oligi põnev ja esimesed kuskil ütleme mingi 10-15 ringi, aga siis enamus sõitid kõik on välja langenud, kes siin võiksid miskit kuskit ohustada. Rõmmuti ja Laanela vahe näiteks ka, siin on müstiliselt kaks boksi peatust on vahet neil. Urupale kuidagi moodi ammusel hetkel lähenemas. Praegu ongi tegelikult tegelikult lõpuni vaadata veel midagi on, et kuigi noh, Reemets nüüd peaks enam vähem võrdne palk peasiga peistis vaikselt hakkama olema. Ja siis järgmise kuskil 3-4 ringi jooksul vähemalt peaks hakkama Reemets olema tippa kiirem kui algpeus. Vähemalt olenem nüüd, kuidas mehed suudavad reffega säästa. Aga nagu ma olen Reemetsest aru saanud, siis tema ei oska seda reffi kestma panna. On ta mul isiklik niimoodi võinud, et vaatame kas nüüd selleks, et tapeks on ta sellise asjaga enda talentide nimekirja siis omastanud.
ma vaatan siin chatis on huvitavat teksti tulnud, et Eesti parimad simreisserid ever, Alkjus, Kapet, Kallas, Tali. Ja Kapet on hea, Kallas on lihtsalt väga aktiivne. Kalamees on küll üks kindlasti parimate seast. Tali on kõige paremat tulemasi üldse näitanud Eesti simreisserid ajaloos. Alkjus on ka väga, väga tublisti loomulikult testinud, sõitnud, häid tulemusi näitanud. Aga võimalt, et saaredes tiitleid noppinud. Kapet samamoodi. Abel oli sõitja, kes Eestis klaviatuuriga on absoluutne parim. Mitte keegi ei suuda teda klaviatuuriga ületada. Seda ma võin garanteerida. Abel oli võimeline klaviatuuriga võistlema roolidega vendada vastu tipptasemel. Erki Abel pole kunagi rooliga sõitnud. Nagu minu ajaks täielik müstik oli see, kui hästi suudis Abel klaviatuuriga sõita. Aga jah, ma ei tea, kui siin veel mingid legendaarsemid nimesi välja tuua F1 karussellist. Me kõik alustasime klaviatuuriga, kui aus olla. Valla neile elistama peaks. Jah. Ma alustasin ka näiteks klaviatuuriga. No jah. Mõningaid erinevusi ole, kes mille alustanud on. Ma mäletan, kunagi oli veel ka selline sõitja nagu Sergei keegi mingi. Kes oli ka puldiga päris nobe näppul, oli siigi rooliga raskusi temaga padistamisel. Sergei Laskin, mis ta nime alla võis, mida ole meeldi. Ja Viirok on olnud päris kiire mees. No eks võib ka mainida Lepa Kerekates, näiteks on väga tugev. Kõre näiteks iRacingus teeb päris häid tulemusi. Ennad rõõmud olid ka head ja Raino ja Rauno rõõm olid. Minu arust. Ai, mäletan, kui ma õigesti meelde tuleb, siis Istanbul vist oli, mis mul tuli praegu meelde, kus rõõm kunagi tegi soojandusringil teatrit veits. Rauno muru on ka. Rando muru tähendab. Rauno muru vend. Ta on ka, jah, Eestit ikka isegi välismaistis liigades kõrgemal tasemel nii-öelda esindanud. Ta pole ka kõige viletsamad tulemused olnud. Aga nüüd ongi, nagu siin juba striimi alguses see mainitud, et siis
kusjuures ma pole kunagi hea olnud , ma arvan . ma ikka näiteks Reikole ma jäin , isegi oma kõige kiirematel aegadel napilt jäin ikka Reikole alla vahest . mingid mõned üksikud eksemplarid , kus ma vahest suutsin edestada teda , kui ta mingit saasta korda saatis . aga reaalne mees meie vastu olukorras Reikole jäin alla . Alarile alati jäin ka mingi pool sekki ringile , olin ikka aeglasem näiteks . kalendriga alla , jah . no siin on teha väike , mul praegu vist , noh , tööga seoses , ma muidu oli plaanis osta järgmine kuu või ülejärgmine kuu rool , aga praegu nüüd see viimane kuu , mis oli , noh , ma töötan nagu müügitöös , olen nagu müügigrupi juht . Tiim just kõige paremaid müüke see kuu ei teinud , nii et ei saa vist veel rooli lubada , aga . aga lähiajal kavatse rooli võtta küll , jah . jah , Eskist on inimesi alles küll veel . Laanela täna näiteks sõidab siin . Muru , ma ei tea , kas see Muru Eskis sõitis . Reemets vist oli küll algpeos , ma ei mäleta , kas ta käis sealt läbi , mina käisin sealt läbi . ei tea , Nõmme vist äkki isegi , kas ta võttis osa seal . Sander Laine oli ka veel , jah . ma mäletan veel , mis mingis sõidus ma tegin seal isegi mingi kokkuvõtva video , nii hästi kui ma oskasin kunagi . Viimane ring on ka muideks daamide järel . aga tal oli seal mingi , mis ta rääkis kunagi , et mingi kass sattus tal klaviatuuri peale ja sellepärast seal sõitis teelt välja vahepeal . ma ütlesin ikka , kas teatrit . oi , ma mäletan veel neid iidseid aega , mis aasta võis olla , 2006 , 2007 , ma reaalselt ei mäleta , mis liigas me sõitsime , aga kunagi olid , ma ei mäleta , mis selle sarja nimi oligi , RL vist äkki oli või C , ei , CL vist oli kunagi mingi sihuke sari , nagu C ja L , kaks tähte . Champions League , üks Champions League , F1 CL . või oli 2008 aasta , midagi sellist . ma mäletan veel , mina , Alpeus ja Abel testisime mingi , Alpeosil , Alaril oli vist mingi 6000 ringi all , mul oli vist mingi 3500 , Abelil oli 4500 . Abelil tuli siis Magnikorsi ringrada oli . viimasest kurvide kaskaadidest väljudes niisugune suht- , mitte väga kiire S oli selline . ja sealt siis tuli tükk sisse , sõitis seina mingi 10. ringil ja oligi need 4500 ringi testimist aia taha läinud  aga vot , Alpes testiringid tänasel õhtul on ilusti vett pidanud , siit nüüd siis etappi võit talle tuli ka . ükspuha , kui vägagi veider see tänane võidusõit nüüd olnud on . mis nõuded foorumi registreerimisel on ? eesnimi , tühik perekonnanimi , oma parool , siis kinnitatakse teie ankeet ära ja ongi kogu muusika . Reemets siis nüüd siin teine , Ambus kolmas . kuidas see võimalik on , et ta niimoodi lendab ? kas R Factor 2 , physics maybe ? ma tahan lihtsalt korra sõna , mis asi see oli ? no jah , täisgaasiga siin . see auto isegi ei jää kuidagi pidama siin . okei . mis asi , Eesti võidab jalgpallis ka veel või ? hämmastav . Muru igatahes meil siin neljas . Juss siis viies , üsna hea tulemus temale isegi , et Reumot kuues . ja Laanela siis lõpuks lõpetab siin sõidu punktidel puha ja seitsmes koht siis , kui ta nüüd üritab , kui ta suudab selle paraboolika meil siin ilusti ära ka läbida , loomulikult iial ei tea . vaatame , kas tuleb kõik ilusti välja . korraks libiseme lõimasina , kõik on kontrolli all , astetrufile ei vaju . ilusti hoidis ära keskossa , et mitte mingilgi pahu , noh , siin äkki valge joone ületab , aga ikkagi lõpuni tuleb  nii et seitse sõidumees siis 14-st lõpetas täpselt pool võistlusrivist , suutis ületada finišijoone . Ülejäänud pool rivist suutis leida seiklusi , kes leidis antikatte , kes leidis teisi sõite , kellest läbi sõita ja igasuguseid muid sekeldusi veel .
et no ikka . ei tea , vägagi huvitav võidusõit see täna igatahes oli . kuigi noh , ja see teine pool sõidus siin kuidagi natuke ükslusemaks jäi , mis see vahe siin Reemetsal ja Alpesel lõpuks jäi , 12,4 sekundit siis oli siis lõpuks see liidrite vahe , nii et isegi ütleme niimoodi , et mis sest , et nii vähe sõitjat lõpetas , et ikka Alpeos pidi natukene ikkagi vaeva nägema , et see võit ka kätte saada , sest ega Reemets seda asja talle nüüd väga lihtsaks ei teinud . 12 sekundit küll vahe , aga samas üks viga ja see vahe oleks ju kustutatud olnud . nii et ehtne näide . jah , ega Alamees sõitis minu arust McLareni Challenge'it küll vist jah . Hans on laevas , kas sa oled täiesti uus inimene , kes meiega siia liitunud on või ? igaks juhuks hoian siis ka ennast valmis , et kas siin . vaatan , Lill on ka mulle siin kirjutanud . tema tagasiside on , et piduripedaal oli ebastabiilne , et rool on üldiselt õhtul . hea mõte joomismängu teha , et iga kord , kui sõita , katkestab pool liitrit õlut . pint võiks kohe puha olla , siis natukene juba veel rohkem kogusid . aga , et jah . ei , ma isegi mul ei jagu tänase õhtu täiesti uusi Youtube'is stalkinud ainult , no vägagi huvitav , kui on rool olemas , võidusõit pakub huvi , mine viska foorumisse chat'id kirja , see , et siin mõned inimesed omavahel vaidlevad , see on lihtsalt egode teema on ju , sellepärast et mõned mehed on võidusõidu rajal üsna võrdsed ja siis hakatakse üksteist ründama , nagu siin Perez ja Ocon alguses sõimasid , aga lõpuks ikkagi mehed pidid käed kokku lööma ja nagu mees mehega rääkima on ju  see Ocon ja , jah , Ocon ja Perez , ma ikka vist ütlesin õigesti . et selles suhtes jah . ja nüüd vaata , kellaaeg on täpselt paras , et kõik daamid ja härrad , te jõuate TV6-s veel kordus ka vaatama minna . Monza on F1 kalendri üks kõige vähem kestev sõit nagunii , sellepärast et 300 kilti vaja läbida , aga kui sellest üle 75% täisgaasiga läbitakse , see 300 kilti läbitakse päris kiiresti . ja ütleme ausalt , jah , see esimene restart , pigem oleks teine sõit pidanud restartima , aga see oleks olnud tõesti minu teha . miks esimene restart toimus , ma kahjuks ei oska öelda . keegi oli maininud chatis , et teha restart seal , noh , sõitjate vahel on ka omal see chat on ju . ja siis lükati kohe restart ka käima , on ju . mine sa tea , võib-olla oleks noh , mis tehtud , see tehtud , vaata . et  järgmine kord jälle targemad ja ma usun , et järgmine kord need sõitjad , kes siin tänastes startides matse korraldasid , kas nüüd järgmine etapp üldse ei osale ehk et ego on nii löödud või et võtavad karistused vastu ja võtavad tuure kõvasti maha . sellepärast , et sõit kestab , meil on 100%-line simulatsioon , 100% võistluskestus , 100% damage , kõik on nii realistlik kui vähegi võimalik . ja kui nüüd kohe esimeses kurvis minna full in , all in , kõik , mida iganes , on ju  et siis loomulikult ju ülejäänud 53 ringi jääb läbimata ja 52 ringi ja sellel rajal siis veel 10 kurvi jah , täpselt , tüvikarg ütleb õigesti , et tagantjärgi tarkusi on kõik kohad täis , et siis tihti tulebki teatud olukordades kiiresti reageerida , ega nad alati ei ole just kõige õigemad . vot , aga ei , saab siis tänase õhtu nüüd loetus lõppenuks küll lugeda . et ma siin hoian pilku peal . tervist , ei tule täna keegi andma , aga see selleks , pole hullu midagi . et põhimõtteliselt nii , ma võtangi ilusti kalendri ette . ütlen teile kohe nüüd , mis meil järgmisena toimumas on . Muidugi siin channel'i all peaks ka olema kalender , siin mul nipet-näpet on puudu jäänud , aga jah , vot nii ongi nii , et täpselt nädala pärast siis on GP2 sari jõuab siis nüüd Barcelona ringrajale . seal algab siis sõit kell 7 õhtul nagu ikka ja siis täpselt nüüd kahe nädala pärast ehk et siis 17. september
on meil vormel ühe Grand Prix Singapuri ringrajal, ehk et siis reaalselt ka meil siin pannakse ööre siin peale. Nii et siis ainult niisuguse tänava valgustuse saatel pimedas see võidusõit ka toimuma hakkab. Tulevased üritused vajavad jälle muutmist või? Kas on tõesti nii palju aega mööda läinud? Aa, nii ongi. Paps jõe mõlju. Päris kiirust on see rohkem kui kuu aega mööda läinud. Ma veel mäletan, millal ma alles iluti nagu oleks eile teinud neid tulevast ürituste pilti. Aga okei, ma üritan seda meeles pidada. Singapur, no jah, nüüd see raja iseloome esimesed kaks kurvi, no jah, mine sa tea, mis seal toimub, ma võib hakata. Aga võt see selleks, põhimõtteliselt, ma mõtlen ka nüüd see vasak, parem, vasak, tegelikult peaks ära mahtuma, ma arvan, et kui nüüd sinna mitte mingid väga robustid antikatte panna, jah sinna teise kurvi väljuvasse ossa on ja Singapuris, et siis peaksid sõita küll ära mahtuma, sest et see rajalt välja sõida ulatuv osa on asfaltkatal, sinna mahuvad ka inimesed ära, juhul kui äkki ei mahu rajal ära. Võt. Aga et selles suhtes usun, et seal sõit peaks olema palju huvitavam, aga tegemist on tänava ringrajaga suht paralleele võtta tõmmata Monacoga, seinad on kõik lähedal ja selline noh õisel ajal sõit ka, et temperatuurid on natuke teised ja siis see hakkab nagu ka omakorda huvitavaid niisuguseid aspekte esile toob. Võt. Aga jah, et praegu seda prognoosid, ei, siin iga juhul mina olen ka striimi tegemas siin nüüd F1-st, GP2-st meil teeb üks siin teine mees, siin Pärn teeb nende striime. Tema on siis seda GP2-te meil eest vedamas. Ja ütleme niimoodi, et isegi kui see hooaeg siin nüüd vaatab äkki GP2 lõppes hooaja lõppupoole, siin mõned inimesed soovivad ka F1-s osa võtta, et kindlasti mõningaid kohti siin vabaks on jäämas ja äkki hooaja lõpus siis anda ka noortele talentidele veits võimalusi tõestada ennast F1-s, et kui räägitakse nüüd, et siin GP2 on niivõrd palju rohkem lõpetajad ja kõike seda, et siis reaalselt võtagi nüüd üks etapp ette, võibolla Singapur on liiga raske rada kohe nagu inimestele siin ette anda GP2 vendadele, et ma arvan, et enamus lõpetaks neist seinas, sest rada ise on päris keeruline. Võt, aga jah. Ma vaatan sellest, kuidas selle ajaloost räägitakse chatis. Pealik, et ta väga õigesti jah, et juhtkond ei viitsinud ära, mille lükati rastapatsidega mitte jaga ja tanki. Ja noh, kui tanki juhtida ei oska, et siis sa võid lasta, aga sa lased ennast ise ennast lõpuks. Tead ma selleks, meie teiste liigadega ei tegele, aga arvutit ja rooli pole. Kus siis telefonis praegu vaatud meie striimi või, Stevchenko? Mis Aserbaidžaani rajas sai, see oli ka kalendris sees. Vahe ütlen sulle ka selleks vastuse. Aserbaidžaani rada pakku siis. Oli kalendris sees meil. Ütlen ausalt, ei ole meil kalendris sees. Itaalia, Singapur. Itaalia nüüd ära, siis tuleb Singapur, Jaapan, USA, Mehiko, Brasiilia. Pakkut meil veel see hooaegi tuleb. Tõenäoliselt järgmises F1 kalendrist, aga sees on, ma julgen prognoosida. Aga praegu veel siis tuleb meil sinna alles Mehiko Grand Prix, aga see vist juba peaks meil teiskord olema. LFS ja RBR on teema. RBR-iga ma olen nõus. Live for life, live for speed. See on... Ai, see ei ole üldse simbreis. See on, seda võid klaviatuuriga mängida. Seal on klaviatuuri ja hiirega saab sõita ja ega see väga halb ei ole. Et soovitan tõesti R-Factor 2 ära soetada, kui meelib selline simulatoorne ja realistik võidusõit. R-Factor 2 on ainus platform üldse maailmas, mida saab enda käe järgi niimoodi ära kohendada nagu soovid. Tänu sellele meil on siin üksed üsnagi realistikud süsteemid ka paika pandud, välja arvatasin mõni antikat, mis viskab lendama, vahest juhtub kui üksed apsakad sisse, aga tegemist on ikkagi mänguga.
nii et üks asju ikkagi kätte juhtub. Võt, aga see selleks, et ja ma arvan, et siin sellega ma nüüd tänase õhtu lõpetangi, et minge nüüd vaadake siis TV6 ka seda võidusõitu. Esimesed ringid olid täitsa põnevad selles päris elu F1. Pärast seda oli vapse, ma lihtsalt ka tegelesin juba lõpuks muude asjadega pärast esimest 10-15 ringi. Valdus, midagi vaadatena. Aga see selleks. Nii et põhimõtteliselt Air Factor 1 on tasuta. Sellega saab siin äkki GP2 veel viimase kordi proovida. On veel GP2 sõite toimumas ka Barcelona Grand Prix. Ongi selline legendaarne testirada siis isegi päris F1, nii et sulle siis on ka see nüüdne ideaalne platform. Seal on suht aerodünaamilist pidavust oma jagu vaja, natuke ka tippkiirust, kui just masinat nagu seadistama hakata, et selles suhtes kindlasti kõva testamid seal on. Aga jah, teeme siis tänase õhtu lõppenuks. Minust kuulete täpselt 2 nädala pärast 17. september kell 7. Siis toimub järjekordne F1-etapp, pange omale kalendrisse märge kirja. Ja täpselt nädala pärast siis siin Pärnu ees vedamas see GP2 striimi. Kuupäev, ma igaks just ütlen ka teile. Ja järgmine pühapäev on siis meil ju 10. september. Siis saab juba nii-öelda tase madalamalt GP2 näha, kus siis inimestel on abisid rohkem. Traction kontrollid, stabiilsuskontrollid, ABS-id, värgid on olemas, võidusõidud on poole ja kui väiksemad distantsi poolest, ütluskogusid on poole võrra vähem, masinad on kergemad, inimesed saavad seal ka hästi hakkama, võistlusrivi on ka üsna pikk, nii et seda on ka alati lõpus jälgida. Nii, aga minu poolt tänaseks õhtus kõik, minuga kohtute järgmisena siis 2 nädala pärast ja seniks siis kõike head ja jälle nägemiseni.